Sika kano ti ayan ti diperensia, Alice. Isu a saanta a maaddaan ita, anak. Ay, wen ngarud, Tony. Mano a tawen nga agdindennata, ngem awan pay la ti anakta. Naliday ti pagtaengan no awan anak. Pasensiakan no dika maipaayan iti anak, Tony. Ngem adda pay solusion dayta. Mangamponta iti ibilangta nga anakta. Diak kayat ti mangtaripato iti ubing a saan a naggapu kaniak. Kasano ngarud dayta? Ket diak met makaanak. Adu ti pamuspusan, Alice. Please, maawatannak koma, Alice. Sayang ti puli no diak makaanak. Tony. Agpilika. Agbabaiak ket sinaankan, wenno mangputotak iti sabali a babai, ngem anak laeng ti kasapulak kenkuana. Panunotem ti imbagak, Alice. Madlaw a naupay ti asawak kaniak. Ania ti aramidek? Nakaumayka met, friend. Ken apay a limlimteg dagita matam? Adda problemak, friend. Ay na, friend. Mabiit laeng ngarud, ha? Ta sigurado nga atiddog nga oras ti panagsaritata. Isu a mangisaganaak iti pagsanguanta nga agsarita, friend. Agurayka, wen? Ket, umannugotka a sumapul iti sabali a putotanna? Diak kayat a sinaannak ti asawak. Ay. Isu nga ikarigatak nga aklonen ti kayatna a mapasamak, friend. Alak, friend. Apay ngay? Maituredna nga aramiden ti kasdiay kenka? Ay-ayatek ti asawak, friend. Nakasaganaak nga agsakripisio para iti pagragsakanna. Ala, manmano met ti asawa kas kenka, friend. Saan a bale, ta anak laeng ti kasapulanna. Ta no diak umannugot, panawannak, ket agsapulen iti sabali a pangisukatanna kaniak. Ay na, diak ammo ti sawak iti dayta. Ngem ti makunak ket kastoy, friend. Kasaritamto pay maminsan diay asawam. Bareng makonsensia ket maasian kenka. Siempre, nasakit ti aramidenna a lukoyem a mangamponkayo lattan iti ubing nga ibilangyo nga anakyo. Ammokon ti ugali ti asawak, friend. No ania ti imbagana, isun ti aramidenna. Saanen nga agbaliw ti pangngeddengna. Agyamanak ta maawatannak, Alice. Ay-ayatenka. Ngem kasapulak ti anak. Sapay la koma ta kasta nga agpayso, Tony. Wen, kunak met. Ipasigurado kenka dayta. Ket pasensiakan no aramidek ti kastoy, ha? Wen, maawatanka. Ket tapno awan maibagbagam, sikan ti agsapul iti babai a makaipaay kaniak iti anak. Wen, adda ammok. Padasek a kontaken. Ket planuenta a naimbag ti aramidenta tapno saan a mabuliliaso. Hello, Insan Lenlen. Di met agsapsapulka iti pagtrabahuam? Wen, Manang Alice. Adda kadi ammom a pangisarkam kaniak? Kayatmo ti agkatulong? Wen a. Uray ania a trabaho, Manang. Basta nadalus a trabaho. Kayatmo ditoy balay? Wen a. Idi pay la nga ibagbagak nga alaennak a babaonenyo, ngem dimo met kayat. Kayatko itan, ta medyo busy-ak iti trabahok, Lenlen. O sige, Manang. Kaano ngarud nga umayak? Sika, no kaano ti kayatmo a panangrugi. Mabalin met nga inton bigaten no kayatmo. O sige, umayak ngarud, Manang Alice. Sige ngarud, urayenka. Bye. Ket agluaska ngarud inton bigaten, anakko. Wen, Nanang. Kellaat met ti panangayab ni insanmo kenka. Di met nakunana idi a dina kayat ti maaddaan iti katulong. Kayatna met itan, Nanang. Nagbaliw siguro ti pangngeddengna, a. Ala, agsingsingpet ken agan-annadka ngarud idiay balayda, anakko. Wen, Nanang. Urayenyonto ti sueldok ta ipaw-itko kadakayo. Ay na, anakko, urnongem ketdi ti sueldom tapno adda met kuartam. Ta no pumanawkanto idiay balay da insanmo, addanto aramatem a kuartam. Pagnegosiom no isu. Basta mangtedak iti gastosenyo ditoy balay, Nanang. Ay na, saanen. Awan paggastosak ditoy. Adu ti mulak a nateng ken prutas. Basta ikararagta a dika agsaksakit tapno awan ti paggastosan, anakko. Addan ti kasinsinko idiay salas. Sikan ti makisarita kenkuana, Tony. Sige, Alice. Ipasigmo ti bagim kenkuana tapno mayasideg ti riknana kenka. Wen, Alice. Umayka, Lenlen. Ta isurok dagiti aramidem ditoy balay. Wen, Manong Tony. Ngem sakbayna, agmeriendaka pay. Naglutoak iti pansit. Oh. Mangalakan iti platom. Wenno yalaanka, ket igawanka, Lenlen. Ay, ala, saanen a, Manong. Nakababain met. Dika agbabain. Iruammon ti bagim ditoy balay. Ta bumalayka metten ditoy. Ta saan a katulong ti pangibilbilanganmi kenka. No di ket kamengkan ti pamiliami. Agyamanak, Manong Tony. Lenlen, inka ited toy tualia ni manongmo a Tony. Adda idiay banio. Nalipatanna nga innala ti tualiana. Ha? Ala, Lenlen, ta ur-urayenna ti tualiana. Sikan a ti mangipan, Manang. Saan, ta nagapakami. Ha? Diak kayat a kasarita ti asawak. Alan, sikan ti mangipan, ta rummuarak. Diak kayat ti agtalinaed ditoy balay. Ta masursuronak iti panagruprupa ti asawak. Manang? Sige, mapanakon. Ala, kunak la no saan nga agap-apa da Manang Alice ken Manong Tony. Nasingpetda met nga agpadpada. Ngem agap-apada gayam? Alice, friend, sumrekka! Agyamanak. Ay, na. Pasensiakan no ditoy ti agbalin nga istambayak ita, friend. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Friend, simmangpeten ti kasinsinko manipud probinsia. Ay, aw, talaga? Ket? Pinanawak ida iti asawak idiay balay. Ay na, agingga ita. Diak pay la ma-imagine a panunoten no apay nga ar-aramidenyo ti kasta. Dikay kadi makonsensia, friend? Mairaman pay diay kasinsinmo. Kasinsinmo pay met ngarud a mismo. Makonsensiaak. Ngem awan ti maaramidak. Mas rumingbaw ti panagayatko iti asawak. Hay, diak ammo kenka, Alice. Imbagak met kenka idi a panunotam a naimbag ti maipapan iti dayta, sakbay nga agdesisionka. Pinanunotkon, friend. Makaammo ditan no ania ti sumaruno a mapasamak. Manang Alice! Manong Tony! Mangantayon! No sina, di sina, makaammoka iti biagmo. Apayen, Manang? Awanan bain dayta nga asawak. Naumaakon kenkuana. Rummuarak man laengen. Papanam manen. Mangantayo koma pay a. Mangankayon. Awan ganasko a mangan. Ha? Ala. Mangantan, Lenlen. Dimo ikaskaso ni manangmo nga Alice. Sige, Manong. Manong Tony, agin-inumka manen iti arak. Nakaaduka manen iti ininum a. Agtugawka, Lenlen. Ta adu ti kayatko nga i-open kenka. Ania dayta, Manong? Ammom, adingko. Saankamin a naragsak iti tunggal maysa iti kasinsinmo. Kanayonen ti panagapami. Kas makitam met, kanayon nga awan ditoy balay. Papananna ngata? Mapapan siguro iti ayan ti lalakina. Ha? Lalaki? Wen. Dakkel ti atapko nga adda lalaki ti kasinsinmo. Isu a kanayon a rummuar. Ania? Ania ti aramidek, Lenlen? Kayatko a sinaan ni Alice. Ken uray isu, kayatnakon a sinaan. Ala, pagsaritaanyo a nasayaat dayta a, Manong. Saan koma a sina a dagus ti ibagbagayo. Agisatka man ketdi, Lenlen. Ay, saanak nga agin-inum iti arak, Manong. Bassit laeng. Uray maysa la a baso. Please. Dinak koma paayen. Alan. Kua. Please, Lenlen. Maysa la a bote. Sige, a. Ngem bassit laeng a, Manong. Wen, promise. Ha? Ania a siled ti uyanko? Ken, ha? Manong Tony? Ha? Malakipko ti napasamak iti rabii. Bumangonakon. Lenlen. Nakaringga met gamin, Lenlen. Nabartekka iti rabii. Sorry, a. Diak nalapdan ti riknak iti rabii. Adda napasamak iti nagbaetanta. Apay a naaramidtak ti kasdiay, Manong? Rummuarakon ditoy siledyo. Amangan no sumangpet ni Manang Alice. Saan nga agawid daydiay. Isu a dika madanagan. Apay a napasamak ti kastoy, Manong Tony? Dika madanagan. Ta no agbunga ti napasamak iti nagbaetanta, takderak. Dika baybay-an. Oh, apay, dika pay agawid, Alice? Hoy! Kasarsaritaka! Agsangsangitka met latta! Apay ngamin nga impalubosmo ti kasdiay nga aramiden ti asawam? Sa ita, agsangit-sangitka? Nagsakit ti barukongko, friend. Nagsakit. Ay, naku. Diak ammo kenka. No apay met ngamin nga intulokmo ti plano ti asawam. Apay? Ay-ayatek ti asawak. Ay. Isu a nakasaganaak nga agsakripisio. Kayatko nga agbalin a naragsak ti asawak. Kayatko a maaddaan iti anak ti asawak. Manang Alice, agawidak koma pay. Ni, awan pay lat makabulanmo ditoy balay nga agawidkan? Agsubliakto met laeng, Manang. Innak la iliwen ni Nanang. Kailiwko ngamin unayen. Kellaat sa ti panagawidmo, Lenlen. Lenlen, kasarsaritaka. Kellaat ti panagawidmo, kunak. Kua, kailiwko ngamin ni Nanang, Manang. Kaano ngarud nga agsublika? Inton maminsan met la a bigat. Itulodka nga agawid, Lenlen. Ha? Ay, saan, Manong. Amangan ania ti makuna ni Manang Alice. Awan bibiang ni Alice kaniak, Lenlen. Isu a dika madanagan. Ha? Basta kuyogenka nga agawid, itulodkan. Makumikom kadi ni Alice, barok? Saanyo met a kadua nga immay? Wen, Auntie. Busy ti trabahona. Kinuyogkon ni Lenlen, ta agkuyogkami met la nga agsubli idiay balay. Ay, ket wen a. Masdaawak met ngamin, ta nagawid met a dagus. Mailiw sa. Wen ngarud, Auntie. Kailiwnakayo kano. Maikawas siguro. Ta ita laeng manen a maisina kaniak ti anakko. Manong Tony, dinakon urayen ta maudiak. Sumarunoakton nga agsubli idiay balayyo. Ania? Ngem, namnamaen ni manangmo nga Alice ti panagsublim a dagus idiay balay. Basta maudiak. Isu nga umunakan nga agawid. Kaanoka nga agsubli idiay balay da insanmo, anakko? Diak agsubli idiayen, Nanang. Ania? Apay ngay? Basta mandiakon. Sumapulak laengen iti sabali a pagtrabahoak ditoy lugartayo. Adda kadi kinaguram wenno dimo nagustuan idiay balayda? Kua, awan, Nanang. Basta naumaakon idiay. Ala ngarud, sika ti makaammo, anakko. Makabulanen manipud pimmanaw ni Lenlen ditoy balay. Ngem agingga ita, saanen a nagsubli. Awagam a. Kumustaem no anian ti kasasaadna? Kanayonko a teksan, ngem dinak repreplyan. Pati awagko, dina sungsungbatan. Immuransan diay kasinsinmo gapu iti napasamak, Alice. Ibagam ti agpayso kaniak, Tony. Inayatmo ni Lenlen wenno saan? Ania kadin dayta nga ibagbagam? Awan riknak kenkuana. Amangan no natinnag metten ti riknam kenkuana, Tony. Dinto mapasamak dayta. Ken maysa, gapu iti arak, isu a naituredko a naramid ti kasdiay. Tony. Sapay koma ngarud, ta agbunga ti napasamak iti nagbaetanmi, Alice. Tapno addanto anakta. Ket sapay koma, ta maibilangmonto met kas pudno nga anak ti anakko, Alice. No kasta, awanen damagyo iti insanmo, Alice? Awan, ta dina met sungbatan ti awagko kenkuana, friend. Ala, amangan met no kimmuran diay kasinsinmo. Wrong move sa met ngamin ti inaramid ti asawam. Ala, kumustaem a? Ta amangan met no nagbungan ti napasamak iti nagbaetan dayta asawa. Friend. Ay, ania't mariknam no pudno ti atapko? Naragsakka kadi? Diak ammo, friend. Kasla maragsakanak a malidayan. Ay, diak ammo. Diak mailadawan ti marikriknak. Ay, sabagay. Maawatanka, friend. Uray asino met siguro nga asawa ti agsaad iti biangmo, talaga a mariribukan. Nangruna ket nairaman diay inosente a kasinsinmo. Ay, makonsensiaak. Ngem adda ditan. Nalpasen ti amin. Isu a takderanmin nga agassawa daytoy. Apay nga aglaladutka, Lenlen? Idi pay la naminsan a kalman a kastaka, anakko. Awan gaganaygayam. Adda kadi rikriknaem? Ne, ania't sangitam ngay, Lenlen? Nakabasolak, Nanang. Ha? Basol nga? Ania't kayatmo a sawen? Nakabasolak iti kasinsinko ken iti Namarsua, Nanang. Ha? Apay ngamin aya? Ania't ibagbagam a nagbasolam? Masikogak. Ania? Masikog? Asino ti nakasikog kenka? Ni Manong Tony, Nanang. Ania? Apay a naaramidmo ti kasta, anakko? Ammom met nga asawa ti kasinsinmo ni Tony. Ngem apay a nakirelasionka kenkuana? Saanak a nakirelasion kenkuana, Nanang. Gapu iti arak, isu a nailawaankami. Ania? Agbabawiak no apay a nagbartekak. Ania ti aramidek, Nanang? Nagbunga ti pannakailawaanmi iti asawa ti kasinsinko. Ket kasano ngarud daytan ngay? Ania laengen ti makuna ni Alice no maammoanna dayta? Diak ammo ti aramidek, Nanang. Mabutengak. Diyo koma ibagbaga ken ni Manang Alice a masikogak, ha? Isuda nga agasawa. Diak kayat a maammoanda. Ta diak kayat a mariribukda nga agasawa gapu kaniak. Anakko. Ilimedtayo ti panagsikogko, Nanang. Isu a diyo koma ibagbaga kada Manang Alice ti amin. Anakko, imposible ti ibagbagam. Awan ti palimed a di maibutaktak, anakko. Maammoanto latta ni Alice a nagsikogka. nga uray kasano ti panangilimedmo. Saan a balen a. Basta dina maammuan ti ama ti sikogko, Nanang. Anakko. Diak ngamin pulos ninamnama ti kastoy a napasamak kaniak. Mabainak kadakayo. Kagurak ti bagik no apay a naaramidko ti kasdiay. Ala, dimo guraen ti bagim, anakko. Adda ditan. Awanen ti maaramidam no di ti mangaklon iti amin. Aywanam ti sikogmo tapno nasalun-atto nga ipasngaymo. Apay no surotenda ti kasinsinmo idiay lugarda? Inta kumustaen. Ammoenta no anian ti kasasaadna. Ay, panagkunak, nasaysayaat no sika laengen ti mapan. Ta amangan no mabain ken mabuteng ti kasinsinko kaniak. Ha? Pakaammuannak a dagus no ania ti damag, Tony. Saan ngata a nasaysayaat no kaduaka, Alice? Ibagata latta nga ammomon ti napasamak kadakami. Ania? Ay, sige ngarud. Duata a mapan, Tony. Naimbag nga orasyo, Auntie. Umaykami man. Dakayo met gayam, Alice, balasangko. Ala, sumrekkayo. Agyamankami, Auntie. Agyamankami, Auntie. Adda kadi ni Lenlen, Auntie? Adda iti siledna. Awan ngamin gaganaygayatna. Isu nga agpupupok lattan iti siledna. Ania? Mabiit laeng ta ayabak, balasangko. Agsarsaritakayo, ta aglutoak iti pagsasanguantayo. Manang Alice, diakon kayat ti agsubli idiay balayyo. Saanka a mabalin a piliten no talaga a dimo kayat ti agsubli kadakami, Lenlen. Adda kangrunaan a rason no apay nga immaykami. Ha? Umuna ita amin. Kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kenka, Lenlen. Gapu iti napasamak iti nagbaetanta. Dika madanagan. Ta ammon ni manangmo nga Alice ti napasamak. Ha? Wen, Lenlen. Napakawankon ti asawak. Inlawlawagna ti amin kaniak. Nakainumkayo kano? Isu a napasamak ti kasdiay. Pakawanennak, manang. Diak ninamnama ti kasdiay a napasamak. Kontra iti panunot ken riknak ti kasdiay a napasamak. Ala, dimon pakariribukan dayta. Awatentayon ti amin. Adda ditan. Ket, kumustaka itan? Dayta ngarud ti parikut, manang. Diak koma ibaga daytoy. Kunak nga ilimedko kadakayo. Ngem ta ngay ammom met gayamen. Masapul nga ibagak. Ngamin, masikogak. Oh. Ania? Oh. Dika madanagan. No nagbunga ti pannakailaw-anyo, ipaay ni Tony ti responsibilidadna iti anakna. Wen, Lenlen. Pakawanennak koma met, ta naaramidko ti kasdiay kenka. Diak inggagara ti amin. Ngem nupay kasta, nakasaganaak a mangipaay iti responsibilidadko kas ama ti anakko. Ala, uston. Dika nagsangit, Lenlen. Adda ditan. Isu nga awatentayon ti amin. Agyamanak ta maawatannak, manang. Kunak la no kaguranak. Uray guraenka, saan met la a maisublin ti napalabas. Isu nga awatentayon dayta. Agyamanak, manang. Sige ngarud. Saankamin nga agbayag. Ta adda pay trabahomi. Mangibatikami iti busbusam a kuarta. Agpa-check up ka. Ken gumatangka iti vitamins mo tapno nasalun-atkayo iti sikogmo. Agsublikaminto manen, Lenlen. Ket, aniat mariknam ita, ta naibagamon ti agpayso idiay kasinsinmo, anakko. Medyo nabang-aran ti riknak, Nanang. Kasla naparutan iti siit ti barukongko. Ngem nalidayak latta. Ngamin, nagsikogak a balasang. Ay-ayek ti bagik. Kasta metten ti ipasngaykonto nga anakko. Diak ngamin pulos inarapaap ti kastoy. Naragsak a pamilia ti inarapaapko a buklen. Ngem apay a kastoy ti nagbanagak, Nanang? Ala, awatentayo ti kasta a nagbanagam, anakko. Agkararagka, ket dawatem ti pannarabay ni Apo Dios kenka. Naayat unay ti Dios, anakko. Saannaka a baybay-an. Pannubok laeng dayta kenka. Isu nga agpatibkerka. Ket ikarik a dika baybay-an, anakko. Addaak laeng ditoy a mangbayabay kenka babaen ti tulong ti Dios a namarsua. Kabagis, naggapunsa met ditoy balayyo da Alice. Wen, kabagis. Sadiada pay met immay idiay balay. Unayenda idiay nga anakko. Agdardarasda siguro, kabagis. Ay, wen gayam, kabagis. Kunam a masikog ni Linlin a kalaka. Asino ngay ti nakasikog kenkuana? Adda aya nobiona? Awan met makitkitak a kuykuyogenna a nobiona. Ay. Asino ti nobio ni Linlin, kunak? Ay, binilinnak ni Alice a diak kano ibagbaga kenka ti maipapan iti daytoy. Ngem kabsatka, isu a rumbeng la a maammuam daytoy. Diak kayat ti agilimed kenka, kabagis. Ha? Aniat' kayatmo a sawen? Ay, dumngegka, kabagis. Ibagak kenka ti napasamak, ken no asino ti ama ti sikog ti kaanakam. Alice, baket. Innak itulodan ni Linlin iti abastona. Sumurotak, Tony. Di met adda trabahom? Basta sumurotak. Aglanganak pay laeng iti trabahok. Sabali ngaminen ti madlawko kenka. Ha? Dinakon awisan a mangsarungkar ken ni Lenlen. Kayat kadi a sawen dayta a madevdevelopen ti riknam kenkuana? Mananggatepka la unay, Alice. Diay sikogna laeng ti makagapu no apay a mapmapanak idiay. Basta sumurotak. Saan a mabalin a sika laeng ti mangsarsarungkar ken ni Lenlen. Umadanin ti panagpasngaymo, Lenlen. Dakkelen ti tianmo. Wen, manang. Nalukmeg siguro nga ubing ti ipasngaymo, Lenlen. Dika unay mangan iti nasam-it, tapno saan a lumukmeg ti sikogmo, tapno saanka a marigatan nga aganak. Wen, manang. Oh, adtoy ti kuarta, Lenlen. Busbusem bayat ti kaawanmi. Adu unayen ti naitedyo kaniak a kuarta, manang. Ala ketdin, tapno magatangmo amin a kayatmo a kanen. Ket inton umay a lawas, umaykami manen. Ta kaduaandakanto a mapan idiay ospital inton agpasngaykan. Uray saankayon nga umay, manang. Mataktakkayo laeng. Adda met ni nanang a kaduak. Basta umaykaminto, sakbay ti panagpasngaymo. Nasayaat ta dimmaw-askayo ditoy balay, Alice. Kanayonkayo a mapan idiay balay da Antem. Ngem dikay pay makadaw-as ditoy balay. Pasensiakayon, ta ni-busy kami ngamin. Kanayonkami nga agdardaras, Tatang. Adda nasao ni kabagisko kaniak maipapan iti sikog diay kasinsinmo. Pudno aya a putot ti asawam diay sikogna? Ay, unay metten ni Auntie. Kunak met a dina ibagbaga iti sabali ti maipapan iti dayta. Kabsatnak ni Antem, isu nga awan ilimedna kaniak. Pudno aya ti imbagana, anak? Wen, Tatang. Awanan bain ngarud ti asawam a no kasta, Alice. Tangiwatyo, Tatang. Amangan no mangegnakayo ti asawa. Uray mangngegna, ta pudno met nga awanan bain! Addaka nga asawana, ngem tinutupanna diay kasinsinmo. Diyo ammo ti napasamak. Isu a dikay sumanaom. Ammok ti napasamak, ta naistorya ni Antim kaniak. Nabartekda kano. Ngem saan nga umdas a rason dayta. Talaga ketdi nga adda panaggustona iti kasinsinmo, a? Isu nga impampamuspusanna ti amin. Sige, sige, mapankamin kami. Adda pay lakadmi. Oh. Oh, adtoy ti kuartayo. Mapankamin, Tatang. Lalaki ti impasngaymo, Lenlen. Wen ngarud. Karuprupam ti ubing, Tony. Wen, Alice. Ay na. Oh, addan anakko. Yes! Lenlen, thank you, ha? Ha? Kayatko a sawen, thank you. Ngamin, dimo pinaybay-an ti sikogmo. Ala, agawaam ti agpapigsa, Lenlen. Tapno makaruarkayon ditoy ospital. Innak itulodan iti diaper ni Balong, Alice. Duata a mapan, ta alaentan ti anakmo. Ania? Dita koma biglaen, Lenlen. Amangan no saan nga umanugot. Diak ngaminen kayat ti ar-aramidem. Ti kanayon nga ipapanmo idiay balayda. Diak ammo no talaga a ti anakmo ti gaggagaraem idiay wenno ania. Alice, sika ti asawak. Sika ti ay-ayatek. Basta, kasaritatan ni Lenlen. Lenlen, daytoy isingasingmi kenka, ket para iti pagsayaatam. Ken pagsayaatan ti anakmo. Pagsayaatam kunak, tapno nawayaka manen. Ket pagsayaatan met ti anakmo, ta maipaay amin a kasapulanna. Dika maawatan, Manang. No kayatmo, alaenmin ti anakmo, ta dakamin ti mangpadakkel. Ania? Wen, Lenlen. Ipaaymi amin a kasapulanna. Pagadalenmi ken ipategmi. Saanmi a baybay-an. Saan a. Diak kayat a mayadayo ti anakko kaniak, Manang. Ta aniat kayatmo? Agtalinaed kenka ti ubing, ket kanayon met a sarungkaran ti asawak ditoy, kasta kadi? Ha? Ania laengen ti sawen dagiti tao no maammoanda a ni Tony ti ama ti anakmo? Sika met laeng ti maibabain. Isu nga umannugotkan. Alaenmin ti anakmo. Total, dakkel met laeng ti karbengan ni Tony iti ubing. Ta putotna dayta. Saan la a sika ti akin-anak ken ni baby. Ladingitek, Manang Alice, ngem diak umannugot. Diak ited ti anakko kadakayo. Kunakto met ngamin kenka a dimo biglaen. Ania ngay? Saan la ket ngaruden nga immannugot? Napateg ti ubing kenkuana. Isu a dina kayat a mayadayo iti sidongna. Inay-ayota pay koma ngamin. Dita koma binigla. Basolmo daytoy, Alice. Ala, bay-am. Ta mangpanunotak iti sabali a pamuspusan. Tapno maala ti ubing iti sidongta. Wen, Alice. Aramidenta ti amin a kabaelanta a mangay-ayo ken ni Lenlen. Hello, Lenlen. Kumustakayon iti anakmo? Nasayaat met, Manang. Kayatmo ti agtrabaho idiay abroad, Lenlen? Wen koma, ngem awan met kuarta kabusbusek, Manang. Ken awan mangaw-awid iti anakko, ta pasaray agsakit metten ni Nanang. Dimo pakadanagan dagita, ta dakami iti asawak ti makaammo. Ha? Tulongandaka nga agabroad. Dakami ti aggastos. Ken no maitalekmo ti anakmo kadakami, dakami ti mangaw-awir. Dika madanagan, ta saanmi a baybay-an ti anakmo. Masapul nga agtrabahoka, tapno makaurnongka iti pagiskuelanto ti anakmo. Manang. Panunotem a naimbag ti singasingko, Lenlen. Nabibiit ti panagurnongmo iti kuarta no idiay abroad ti pagtrabahoam, Lenlen. Ket umannugotka, anakko. Kayatmo ti ag-abroad? Wen, Nanang. Ket ala a, sabagay, sigurado a saanda a baybay-an ti apokok, ta napateg ti ubing kadakuada. Nangruna ken ni Tony. Ket rugiam kadin ti mangilakad iti papelesmo? Wen, Nanang. Isu a mapankami idiay siudad inton bigat. Kaduak ti anakko. Ta isuda pay la kano ti mangaw-awir ken ni Balong. Ay, ket wen a, anakko. Ay, nakaro met ngamin manen ti sakit ti siketko. Agkinnaro met ti sakitna. Bay-anyo ta no adda kuartak, inkay ti ipa-check up dayta. Umutangtayo pay laeng iti pagpa-check upyo, Nanang. Wento, anakko. Saan pay la dayta ti panunotem. Ta kabaelak pay met nga ibturan ti sakitna. Nagguapo a talaga ti anakko. Dika unay agek nga agek, ta amangan no makariing. Alice, agyamanak a. Ngamin, inawatmo ti anakko. Gapu dayta iti nalaus a panagayatko kenka, Tony. Kas iti kanayonko nga ibaga, nakasaganaak nga agsakripisio para iti pagragsakam. Agyamanak, Alice. Ket, ania ti imbagam ken ni Lenlen? Imbagak a bayat ti panangipagnana iti papelesna para abroad, ibatina ti anakna ditoy. Ta data ti mangaywan. Oh, kamaudiananna. Naalata met laengen ni baby. Adda nagtawid iti sanikua a mapanawantanto. Wen, ket ipasiguradok a saanen a mayadayo ti anakmo kenka, Tony. Pagabrodek ni Lenlen tapno mayadayo iti anakna. Alice, agriingka. Nagsakit ti ulok. Alice. Apay? Nagsakit ti ulok. Diak kabaelan. Idi kalman pay dayta a sakit ti ulom. Kunak nga agpa-check up ka. Ngem dimo met kayat. Maulok, Alice. Ala, apay ngay, agpiwiska met, Tony. Ken aglingetka iti nalamiis. Itarayka laengen idiay ospital. Apay, ania ti napasamak iti asawam, anakko? Nakomatos ti asawak, Tatang. Adda kano pimtok nga urat iti ulona. Ania? Asus! Kasano daytan ngay? Umaykayo pay ditoy siudad, Tatang. Kasapulankayo ita a gundaway. Ah, sige. Umayak, anakko. Natayen ti asawak, Tatang. Wen ngarud, anakko. Biglaan met ti ipapatayna. Dinan nalasatan ti napagtengna, anak. Awanen ti patpatgek unay nga asawak, Tatang. Manang Alice, makipagladingitkami. Kaduak ni Nanang. Agyamanak unay, Lenlen. Ita ta naitabonen ti asawak. Agsaritata iti nasayaat, Lenlen, adingko. Ha? Ngem sakbay ti amin, kayatko pay ti agkiddaw iti pammakawan kenka. Inarakopnak metten, Manang Alice. Pakawanennak, adingko. Dakkel ti nagbasolanmi iti asawak kenka. Diak ammo no mapakawannak iti daytoy. Ngem masapul a maammuam. Ha? Aniat' kayatmo a sawen, Manang? Dumngegka, ta istoriaek ti amin, Lenlen. Masapul nga ibagak ti amin kenka. Ngamin, diak kabaelanen ti konsensiak, adingko. Isu a sapay koma ta mapakawannak. Diak la impagarup a kasta gayam ti planoyo kaniak nga agasawa, Manang Alice. Wen, Lenlen. Diak maipaayan iti anak ti asawak. Isu a sorry manen, adingko. Agragot ni Tony a maaddaan iti anak. Ket gapu iti nalaus a panagayatko kenkuana, Impalubosko nga aramidenna ti kasdiay. Ngem naamirisko a biddut daydiay, adingko. Pakawanennakami koma iti daydi asawak. Nalpasen ti amin, Manang. Saanen a maisubli ti napalabas. Isu nga aklonentayon ti amin. Ket mapakawankayo, Manang Alice. Agyamanak, Lenlen. Ken wen gayam, adda nagsaritaanmi iti asawak a para iti anakmo. Adda itedko a tawidna kadakami. Ken mangtedak iti kuarta tapno adda pangrugiam nga agnegosio. Dimon patuloyen ti ag-abroad tapno saanmo a mapanawan ti anakmo. Sika met laeng ti mangpadakkel kenkuana, Lenlen. Agyamanak ngarud no kasta, Manang. Ket no kayatmo, tulonganka a mangibangon iti negosio. Alaman ngarud, Manang. Diak ngamin kabaelan dayta no sisiak. Kasapulak ti tulongmo. Wen, aramidek ti amin a kabaelak a mangtulong kenka, adingko. Kas pangsulnitko iti nagbasolanmi iti daydi asawak kenka. Ket aginggat kabaelak, tumulongak kadakayo. Sabali pay ti itedko para iti anakmo ken ti pagpuonam nga agnegosio. Agyamanak unay, Manang Alice. Tao. Kasano daytan, anakko? Kanayonko met nga ipalagip kenka nga agadalka a naimbag, ngem ania ngay ti inaramidmo? Kasano ti panagadalmo? Sumardengak pay laeng, Tatang. Ituloykonto laengen apaman a maipasngayko ti anakmi ken ni Dennis. Ala, ipasiarmonto ti kaayan-ayatmo ditoy balay, ta kayatko a makasarita. Wen, Tatang. Umaykaminto ken ni Dennis. Dennis, barok. Ania ti planoyo ita iti anakko? Dua laengen a tawen, makaturpos koman ti kakaisuna nga anakko. Ngem masikog met gayamen. Tata, dikay madanagan. Ta kalpasan ti panagpasngay ni Cassie, ituloynanton ti agadal. Ay, nasayaat a no kasta. Ngamin, sayang met ti narugianna. Ngem, Tata, nagsaritaanmin ken ni Cassie ti maipapan iti panagkallaysami. Ket nakunana a no mannugotkayo, agkasarkamin. Ha? Ay-ayatek ti anakyo, Tata. Dikay madanagan, ta diakto pasakitan. Ken kangrunaan ti amin, diakto baybay-an, Tatang. Ania? Masikog diay putot ni Romeo? Wen kano, Mare. Kasta met ti damag ditoy puroktayo. Kasta kadi, ha? Immina a talaga daydiay a babai, sumayen. Ha? Ket pudno met, Mare. Kitaem ni nanangna. Nakitaray iti sabali a lalaki. Ay, agpadada iti anakna. Sayang, imbes nga igaedna ti agadal, ay saan met, inun-unana met ti gatelna a kas iti inana. Mare. Ay, imbag laengen a, ta saan a kasdiay ni Bea nga anakko. Igagaedna ti agadal. Gapu ta ammona ti rigatmi a mangpapaadal kenkuana. Ay ket, asino ngay ngata ti ama diay sikogna? Taga-Kabangibangsa kano nga ili. Ania? Ay, ket imbag a no ikallaysada. Ta no saan, ay sus, naspak ti raya-raya. Nay, rabiin, ngem apay nga awan pay laeng ni manangmo, anakko? Kanayon met a marabian, nanang. Sadino ngata manen aya ti napnapanan daydiay a manangmo? Siguro, kaduana manen dagiti gagayyemna. Isu met ti kanayon nga ibagana, tunggal damagen ni tatang. Ket nasayaat ngarud a no dagiti gagayyemna ti kaduana. Ha? Maammoak la nga adda boyfriend nga agsagana kaniak. Aw, apay a kanayonka metten a marabian sika, Bea? Ha? Adda kadi boyfriend-mo, isu a kanayonka a marabian? Amangan ketdi met no makididitkan. Ha? Saan, Nanang. Nagpasiarkami laeng kadagiti gagayyemko. Ken maysa, awan boyfriend-ko. Nasayaat ngarud no kasta. Kitaem ni Kasi a kasadaram. Masikog. Ha? Masikog? Wen, nasikogan, ta nasapa a naki-boyfriend, saem ngamin. Ni, ket kasano ngay ti panagadalna, Nanang? Ay, ket kapilitan a sumardeng a. Ania pay ngay? Isu a dayta ti kitaem, anakko. Pangngaasim ta igaedmo ti agadal. Maammoak la nga adda boyfriend-mo, makitam. Nakasaritak ni tatangmo, Kasi. Kasta kadi? Ket kumusta ti panagsaritayo? Saan kadi a nakaunget kenka ti amak? Saan. Kinapudnona, nariknak ti kinasingpet ti amam. Immanugot a dagus iti imbagak nga agkallaysatan. Kasta kadi? Ay, naimbag la ketdin. Nakaragragsakak. Inton bigat, agawidak idiay lugarmi. Kasaritak da Mama ken Papa. Ibagak nga umaydan tapno mapagsasaritaantayon ti panagkasarta. O sige, mayatak iti dayta, Dennis. Anakko, napagsasaritaanmin kadagiti nagannak ni Dennis a kalpasan ti panagpasngaymo, ituloymo kano ti agadal. Wen, Tatang. Nakuna ti ina ni Dennis nga isunto kano ti mangawir iti agbalin nga apokomi. Nagsingpet a talaga ti ina ni Dennis. Awan makunak kenkuana, Tatang. Wen, anakko. Isu a kanayonka koma met a nasayaat kadakuada, a? Ania? Agkasaren ni Kasi, kunam, Mare? Wen, kumare. Kasta met ti imbaga kaniak ni Kaka Romeo idi naminsan nga aldaw. Kasta kadi? Siguro, baknang diay nakasikog kenkuana, ania? Diak ammo, a. Ay, unayen daydiay nga anak ni Mare Nida. 20 pay laeng ti tawenna ngem ikallaysadan. Siguro, no agkallaysada, agawid ni Mare Nida. Wen siguro a, Mare. Ay, nagubingan pay laeng ngem nakiasawan. Ha, sayet a babai. Kania ngarud ngay no kasta talaga ti gasatna. Narigat ti agsao iti negatibo, Mare. Ha? Nangruna ket adda met babbai nga annaktayo. Isu a nasaysayaat no agulimektayo lattan. Apay a kasta ti langam, anakko? Adda parikut? Awan, Tatang. Pampanunotek la ngamin ti nangngegko itay limmabasak idiay tersena ni Nana Suping. Apay, anak? Siak ti pagsasaritaanda idiay, Tatang. Ngem, okay laeng. Pudno met ngamin. Nasapaak a nagpasikog. Basolko met ngamin, Tatang. Ay, anian ti pada a taaw. Ngem, bay-amon. Ti napateg, awan dakes nga ar-aramidem kadakuada. Dumtengto ti aldaw a maamirisda ti kasdiay nga ibagbagada maipapan kenka. Wen, Tatang. Dikay agdanag. Saanko nga ugali ti agimula iti sakit ti nakem iti padak a tao. Nay, tengnga ti rabiin, ngem awan pay laeng ni Bea. Sadino ngata manen ti napnapanan daydiay nga anakko? Sinalbag ketdi. Diak la pampanunoten. Nabartekka, Bea. Apay koma no nabartekak, diak met dumawdawat iti kuarta nga ibartekko kadakayo. Annayko. Kaano pay a nasursurom ti naginum, a? Ken apay a kasta ti panagsungsungbatmo kaniak, a? Sige! Tungpaendak pay! Agingga madadael ti rupak. Aminkayo met ket kasta ti paglainganyo. Agpapadakayo amin! Ania? Apay a nakunam a parikutmo ti anakmo, Mare? Ay, wen, Mare, gapu ta kanayon metten nga agbartek. Ha? Kanayonko nga ibaga kenkuana a no adda parikutna, ibagana kaniak. Ngem tunggal agdamagak, awan kunana met. Ay, maapektaran ti panagadalna no kasta. Ay, wen ngarud, Mare. Dayta ti pampanunotek. Dua laengen a tawen agturposen. Ngem kasdiay met ti ar-aramidenna. Paliiwem a, kumare. Amangan ketdi met no adda parikutna a dina maibaga kenka. Aw, apay nga agsangsangitka, sika, Bea? Nanang. Apay nga agsangsangitka, kunak? Diak ammo no kasano nga ibagak daytoy kadakayo. Dua bulanen nga ilimlimadko daytoy. Ania? Masikogak, Nanang. Ania? Pakawanendak koma. Impagarupko la ketdin nga igagaedmo ti panagadalmo, ngem saan met gayam. Ah! Dua laengen a tawen, agturposkan, ngem ania ti inaramidmo, nagpasikogka? Nanang. Ala, pumanawka iti sangok. Pangngaasim, Bea, pumanawka iti sangok, ta amangan no ania ti aramidek kenka. Pumanawkan! Ket, ania ti planom ita? Nanang. Ayabam ti boyfriendmo ditoy balay, ta kasaritami ken ni tatangmo. Pakawanendak koma manen. Ngem awan ti maiparangko kadakayo nga ama toy sikogko. Ania? Kinapudnona, dayta ti makagapu no apay a nagbarbartekak iti kallabas. Gapu iti naammoak a diak ninamnama. Aniat' kayatmo a sawen? Inayatko ni Clyde. Intedko ti amin kenkuana. Ngem naladawen ti amin idi naammoak nga adda gayam pamiliana. Ania? Unayka ketdin! Dika la nagpampanunoten, Bea! Ay, unayka, anakko! Nay, sika met gayam, kumare. Ay, umayak man pay la ditoy balayyo, kumare. Agpalamiisak man pay. Ne, apayen? Kasla kanayon a napudot ti ulom. Ay, wen, Mare. Diak ammo no ania ti aramidek. Agkakanat ti parikutko. Ay. Diak la impagarup a ti ama ti sikog ni Bea ket pamiliado met gayamen. Ania? Dayta ti pudno, Mare. Isu nga, ay, matayak iti konsumision, Mare. Ay, unay metten diay anakmo. Apay ngay a kasta metten ti inaramidna? Naki-boyfriend la ngaruden. Adda pay asawana. Wen ngarud, Mare. Kasla saan nga agpampanunot. Isu a diak kasarsarita. Amangan no ania pay ti maaramidko kenkuana gapu iti nalabes a pungtotko. Ania? Ay na, daytan ti ibagbagak kenka, kumare. Idi ni Cassie ti nagsikog, kasta unay ti panangtsistsismismo kenkuana. Ania ngay ita? Naimbag pay ket ken ni Cassie a, ta inkasarda. Ngem ta anakmo ngay. Ay, isu a narigat ti agsasao iti saan a nasayaat. Nangruna ket babbai dagiti annakta. Ay, Mare. Kumusta ti balik eskuela, anakko? Nasayaat latta met, Tatang. Isuna laeng, ta medyo maikawaak gapu iti makatawen a panagsardengko. Kasta aya. Mala-adusam. Ammok a kabaelam dayta. Saan laeng a para kenka dayta, no di ket para iti anakyo. Wen, Tatang. Ay, wen gayam. Damagko a masikog kano ni Bea. Diay anak ngay ni Auntie Luisa. Kasta aya? Wen, Tatang. Isu met ti agdinamag ditoy ayantayo. Ngem ti saan a nasayaat a nangngegko, pamilyado kano met ti ama diay sikogna. Ania? Ay, kaasi met ni Bea. Nay, sika met ti masabatko, Kaka Luisa. Ay, wen, kaka. Na, kasla kawes met dayta imetmo? Wen, kawes ti masikog. Napanak gimmatang iti kawes ni Bea, kaka. Ay, kasta? Kinapudnona, tunggal masabatkayo, makariknaak iti bain gapu iti nalabes a panagsasaok iti maipapan iti anakmo. Ay. Pakawanennak koma, kaka. Ammok a napasakitak idi ni Cassie. Kasta metten kenka. Ngem naamirisko itan a saan a nasayaat dagidiay nga imbagbagak. Nangruna ket ti anakko metten ti makapadpadas iti kas iti napadasan idi ti anakmo. Naimbag pay ken ni Cassie a, ta inkasarda. Ngem ti anakko, masikog nga awan met maiparangna nga ama ti sikogna. Naimbagka pay, Cassie. Adda asawam a kaduam a mangpadakkel iti anakyo. Ngem siak, agmaymaysaak. Ay, ania ngay ngarud ket adda ditan? Awatem ti nagbanagam. Aywanam ketdi ti sikogmo. Ay, wen met ketdi a. Ngem nasakitanak iti husto. Inayatko iti kasta unay ti nobiok. Gapu ta ninamnamak a dakami agingga ti inggana. Ngem saan met gayam. Naladawen ti amin idi naammoak nga adda gayam asawa ken annakna. Be. Naimbagka pay, ta uray nasapanak ti asawaka, tinakderannaka ti ama ti anakmo. Dayta ti pagyamanak unay. Gapu ta napudno met ni Dennis kaniak. Ket ita, isu payen ti mangipapaay kadagiti amin a kasapulak iti panagadalko. Ay na, naggasatka talaga, Cassie. Apalanka la unay. Nay, Cassie, naggapuam? Naggapuak idiay pagadalan, Nana. Ngem dimmagasak biit idiay balayyo. Sinarungkarak ni Bea. Ha? Kasta kadi? Cassie, balasangko. Ay na, pasensiaka koman kadagiti naisawsawangko kenka iti kallabes. Ammok, napasakitak ti riknam. Saan la a namnaminsan. Ha? Kinapudnona, tunggal masabatka, mababainak gapu iti panaglablabesko idi kenka. Ammok, nasakit ti nakemmo kaniak. Gapu ta pinabpabainanka pay iti kaaduan. Ngem ita, nakarkaro ti napasamak iti anakko. Ay na, Auntie, saanyon a panunoten daydiay. Ti nasken ket aywananna ti sikogna. Ha? Cassie, ania dagita imetmo? Nagdadakkel met a bag? Kua, baby dress dagitoy, Bea. Ken dadduma pay nga usaren ti maladaga. Ha? Imbag la a saanyon a gatangen. Nadalus dagitoy. Inlabak sakbay nga inyegko. Ay na, agyamanak unay, Cassie. Dakkel a tulong daytoy para kadakami. Awan aniamanna, Bea. Ammok ti rigat ti kas kenka nga agdadamo nga agsikog. Ay na, agyamankami la unay, balasangko. Pudno ti kuna ni Bea. Dakkel a tulong para kadakami daytoy. Ngamin, uray kawes laeng ti baby, nangina itan a panawen. Pudno dayta, Auntie. Isu nga inyegkon dagita, imbag la a makatulong. Hay, ania metten? Diak mai-concentrate ti ag-review. Nakaar-ariwawa dagiti kakaduak a boarders iti bangir a siled. Sapay nakapigpigsa ti panagpatukarda. Hay, ania met dagitan? Elsie! Elsie! Lukatam daytoy! Ay, lukatam! Ni a bakla nga agab-abang iti bangir a siled. Lukatam daytoy, kuna! Wen, umayen! Rumuarka, ta yam-ammoka kadagiti babarkadak. Umaykan! Ala, agreprepasoak, Mimi. Dakayo lattan. Ken maysa, awan essemko iti kakasta a ragragsak. Nadaytaka manen. KG ka talaga. Ay sus, saanen nga uso ti KG ita. Umaykan! Makidanggayka kadakami nga agja-jamming. Mandiak, Mimi. Mabainak. Diak am-ammo dagiti kakaduam nga ag-inum. Ken maysa, diak umin-inum iti arak. Ay, dika madanagan. Ta juice ti inumem. Umaykan, yam-ammoka kadagiti friends ko. Yam-ammo man ta gayyemmo, Mimi. Sure! Isu ni Elsie. Agab-abang dita bangir a siled. Hi, Elsie. Nice meeting you. Siak ni Jeric. Hello? Napintas toy gayyemmo, a, Mimi. Talaga! Super pintas ni Elsie. Awan ti makunak iti beauty na. Talaga a napintas. Ngem diyo ar-armen ta bawal, a? Ania? Apay a bawal? Sa pay armek koma. Oh, atoy. Ag-shot ka, Elsie. Atoy, oh. Ops! Dimo ikkan iti arak toy BFF ko, a? Saan nga agininum ti arak dayta? Oh, daytoy ti juice. Inumem dayta, Elsie. Agyamanak, Mimi. Ag-enjoy tayo, a. Ta awan ti landlady ta, Elsie. Ay, nakabakasyon iti 1 month idiay probinsiada. Mimi. Sige, ag-enjoy tayo kakadua. Dakami ken ni Elsie ti boarder iti daytoy a balay. Isu nga awan ti madisturbo. Isu nga ag-enjoy tayo. Nakapanawen dagiti babarkadak a pasig a bubulog. Ituloyta nga inumen ti nabati nga arak, friend. Ala, ammom met a diak umin-inum. Sika ketdi met. Ita laeng. Tapno maramanam met, a? Oh, adtoy, oh. Bassit laeng. Mimi. Bassit laeng. Promise. O sige, bassit laeng, a. Ay, nagpait. Huh, peh! Kasta la iti damo, Elsie. Ngem inton naruamkan, nasamsam-itto payen ngem tagapulot ti ramanna. O, maminsan pay. No damo a tilmen, napait. Ngem no maikadua, saan unayen. No maikatlo a tilmen, sumamsamiten. Agingga a nakasamsam-itton ti ramanna. Ket sapulsapulamto metten. O sige, adtoy pay. Ay na. Sige. Ay, napait latta met. Ay na, kasano a saan a napait? Ket sagabassit met ti inumem. Aduam ngamin ti inumem. Kastoy, oh, buyaennak. Kastoy ti aramidem. Ay! Ay, nagsam-it. Elsie! Ay, sika met gayam, Claire. Kumusta ti eksamenmo? Ay, diak ammo no pasado amin. Ay, diak ngamin nakaripaso idi kalman. Apay a suyaapka a suyaap? Napuyatka kadi? Kua, wen ngarud. Nagisangpet manen ni Mimi iti barkadana idiay dagusmi, ket nagiinumda, agingga iti parbangon. Umakarka ngaminen iti boarding house. Umaykan idayanko ta duatan idiay. Agbingayta iti abang. Sige, ta kasaritakto pay da nanang ken tatangko maipapan iti dayta. O, Elsie, papanam ket nalpas metten ti klase? Agawidkami ken ni Claire, Mimi. Ket amangan no Lunesakton nga agsubli. Uray ta alas 9 ti klasek inton Lunes. Ah? Ay, makitekstak man iti cellphone mo? Ni, ita man pay nga awan load mo, ket bastanteka met a kanayon iti load. O, adtoy ti cellphone ko. Thank you. Diak ited daytoy cellphone mo no agawidka. Dinak panawan, ta awan kaduak. Ha? Dinak panawan, friend. Mabutengak agmaymaysa ditoy. Ania? Ibagam ken ni Claire, ta paw-itanda kadagiti dadakkelmo iti allowance mo. Dika nagawid, please. Oh, adtoy ti kuarta nga impaw-it da nanangmo, Elsie. Agyamanak, Claire. Ay, wen. Nasaok gayam kadakuada ti maipapan iti panagakarmon iti boarding house ko. Ket immannugotda met. No kasta, agimpakeak ngaruden tapno makaakarakon iti ayanmo, Claire. Ala! Inturposmo met aminen a kagawaak, Mimi. Apay? Ay, dinak panawan iti boarding house. Pangaasim. Agsangitak, sigeka. Dika agdanag. Aggayyemta latta nga uray agdumatan iti pagabangan. Ay, Mantiak, dinak panawan. Kasla kabsaten ti pangibilbilangak kenka. Isu a dinak panawan, please. Ha? Ammom met ti pagdaldalanak ita. About my family. Family problem ko. Ken about iti ex ko a nagloko kaniak. Ay, kakaisuna a nailiwliwakon ti amin. Idaddaka. Ita, panawannak manen. Kasanoakon? Sigurado nga aglidayak manen, ta agmaymaysaakton. Mimi. Pangaasim, dika pumanaw, friend. Kaasiannak koma met. Ala, ala. Dika ngaruden agsangit, ta saankan a panawan, Mimi. Pakiitedmonto la ken ni Elsie daytoyen, ta di met ngamin agaw-awiden, balasangko. Wen, Nana Paula, panagbabayad man gayamen iti tuition. Ay, daytoy pay ti bagas, Claire, balasangko. Pasensiakan. Saan a bale ta itulodko iti pagluganam. Akanto met laeng iti pagtaksim a mangitulod iti bagas diay anakmi. Pasensiakan a, balasangko. Okay laeng, Tata. O sige, patuloyek ngaruden. Tapno diak marabian a sumangpet idiay siudad. Ania't imbaga da nanang ken tatangko ngay, Claire? Agsingsingpetka kano, mailiwda kano kenkan, ken apay a dika met la kano agawiden idiay lugartayo? Agawidak inton umay a bulan, Claire. O sige, agkuyogtanto ngarud. Ay, agurayka. Apay nga agkaywara ti bote ti arak ditoy sirok ti lamisaanmo? Ay na, da Mimi a. Nagiinumda manen ditoy idi rabii. Umayka ngaminen idiay boarding house ko. Umakarka idiayen. Amangan no masuroanka pay iti saan a nasayaat ditoy. Saan, Claire. Ken wen gayam, nagbaliw ti pangngeddengko. Diakon umakar iti dagusmo. Ditoyak lattan. Maasianak ngamin ken ni Mimi. Awan kaduana ditoy no umakarak iti pagabangan. Hoy! Dika nariwawa, ta amangan no mangegnakayo ti agimbalay. Agunget! Dina kayat ti nariwawa. Sige. Agawidkami ngaruden. Idiay ruar laengen ti pag-inumanmi. Di sige, makaammokayo, ha? Inka ngaruden! Chupi! Agbatiakon, Mimi. Ditoy uneg ti kayatko a pagjamingan. Okay, makaammoka. Husto met, tapno adda kaduami ken ni Elsie nga aginum. Oh, adtoyen ti pulutantayo. Uminumtayo ketdi. Talaga nakasursuroka met, Elsie, a. Saan a kas idi a mapilpilitanka nga uminum. Ni man Mimi ti nangisuro kaniak. Ay na, makaadik gayam a talaga. Kasta ti kaykayatko kenka, Elsie. Game na game ka ita a makijamming. Sige, agbartektayo. Ibusentayo amin a ginatangko nga arak. Ha? Agsapa met gayamen. Apay a kastoy? Nagsakit metten ti entero a bagik. Ha? Apay a namantiaan ti nagiddaak iti nalabbasit? Nalpasak metten a nagbinulan. Ken ti kawesko, nabalikid metten. Mimi! Mimi! Ayanmo? Adda pay la dagiti nagibusan a bote ti arak ditoy ayan ti lamisaan. Malagipkon. Nagiinumkami idi rabii. Ket ti ammok, nakaturogak gapu iti nalaus a bartekko. Ket ni Jeric ti kaduami ken ni Mimi. Mimi, apay a kasdiay? Diak maawatan daydiay a napasamak. Adda la ketdi saan a nasayaat a napasamak kaniak a diak ammo. Ay na, dika maawatan, Elsie. Nalaus ti bartekko idi rabii. Diakon ammo ti inar-aramidko. Agpadata a, friend. Uray siak, nabarbartekak metten. Naiturogko iti nagtugawak. Ania? Ken no maipapan iti nalabbasit a mantsa iti bedsheet, amangan no nasugatka met. Kitaem, amangan no adda sugat iti saka wenno imam. Awan sugatko, Mimi. Ket, ania ngarud daydiay? Mariribukanak, Mimi. Adda la ketdi nangidadanes kaniak iti daydi a rabii. Adda nanggundaway kaniak. Elsie! Uy, Elsie! Ha? Ni, sika met gayam, Claire. Ala, ket no itayak pay ditoy abaymo? Madlaw a nauneg ti pampanunotem. Apay, adda kadi parikutmo? Awan, Claire. Saanka a sigud a kasta. No kuarta ti parikutmo, ibagam. Adda pay met nabati a kuartak. Mano ti kasapulam? Adda pay kuartak, Claire. Kua, diak ngamin mayulo ti leksiontayo. Diak ammo no apay. Maudi a panagjajamingtayo daytoy, Mimi, Elsie. Ngamin, agawidakon idiay lugarmi, ta idiayak kanon nga ageskuela. Awan ngamin kadua ni nanangko, ta agsubli metten ti amak idiay abroad. Kasta kadi? No kasta, awanen kajamingmi ken ni Elsie. Saan kadi, Elsie? Oh, apay, Elsie? Ania ti mapaspasamak kenka? Dika metten matagtagari? Ken, ne, ne, ne. Apay a kasla nasakit ti kitam kaniak? Napigsa ti atapko a sika ti nangidadanes kaniak, Jeric. Ay! Apay a kasta ti panangkitam ken ni Jeric, Elsie? Nagsakit ti kitam kenkuana. Kasla adda basolna kenka. Sapay koma ta dinto makarman no asinoman ti uleg kadatayo nga aggagayyem. Ala, ania ti sasawem, Elsie? Sige, madlaw a kagurnak ni Elsie, Mimi. Nagsakit ngamin ti kitana kaniak. Sige, patuloyakon, ha? Okay, ingat, Jeric! Hoy, Elsie, ania ti mapaspasamak kenka? Nagtadem ti kitam ken ni Jeric. Talaga a saanen nga agsusurot dagiti pampanunotek, Mimi. Kalpasan ti amin, pumanawen daydiay a Jeric. Kayat a sawen dayta, guilty ti awanan bain a lalaki. Ania? Kunakto pay ket a husto ti atapko. Talaga nga adda nangidadanes kaniak iti daydi a rabii, Mimi. Ha? Nag-pregnant si Tessa ket talaga a positive. Masikogak, Mimi. Ania? Nagbungan ti panangidadanesda kaniak. Ket dakkel ti atapko a daydiay a Jeric ti akin-aramid iti amin. Awanan bain daydiay a Jeric, Mimi. Isu ti rapist. Elsie. Indadanesnak daydiay a lalaki, Mimi. Isu ti atapek nga ama toy in-inawak. Kunami la no agadal ti ginagaram idiay siudad. Ngem saan met gayam, ta napanka nagpasikog. Tatang, pakawanendak koma. Diak nagayatan ti panagsikogko. Diak ammo no asino a talaga ti nakasikog kaniak. Basolmo met laeng. Nasursurom payen ti aginum iti arak. Ania ngay ita? Insagmaknakan dayta nga arak, ta dika met ngamin agpampanunot iti nasayaat. Agrigrigatkami a dadakkel mao ditoy lugartayo. Ayatmi la a mapagadaldaka. Ngem sabali met gayam ti nar-aramidmo. Ay, awan pay ganas met. Kumustakan, Elsie? Ha? Kasano a naammom ti balaymi, Mimi? Ala, sumrekka. Di met nag-text-ak kenka a sapulek toy balayyo, eh? Nagdamdamagak. Awan gayam, adu ti ginatgatangko. Aramatem dagitoy inton agpasngayka. Aruatenyo iti ipasngaymo. Mimi, agyamanak. Talaga a gayyemka. Dika nanglipat a pulos. Ngem ti gayyemmo a ni Jeric, Dina man la malagip met ti mangsapul kaniak. Talaga a linipatnan ti inaramidna kaniak. Talaga kadi nga isu ti atapem nga ama ti sikogmo? Asino pay koma? Ket isu met la ti lalaki a kaduata iti daydi a panagiinumtayo. Ta immun-unan a nagawid dagiti lallaki a kakaduatayo, saan kadi? Pakawanennak, Elsie. Sorry. Diakon kabaelan a kalabanen ti konsensiak. Ha? Ania't kayatmo a sawen, Mimi? Sorry. Ngem, siak ti kua, ti ama ti sikogmo. Ania? Ay-ayatenka ngamin unay, Mimi. Pudno a kastoy ti kinataok. Abadingak. Ngem sika ti nakariknaak iti ayat. Nabayagen nga dalimed a riknak kenka, ngem mabainak a mangipudno, ta ammok a mapaayak. Isu a kasdiay ti napanunotko a wagas tapno matagikuaka. Apay a naaramidmo ti kastoy kaniak, Mimi? Imbilangka a kas nakabsatko. Ngem diak la impagarup a maiturednak gayam a pagaramidan iti saan a nasayaat. Sorry a talaga. Takderek ti inaramidko. Ikasarka gapu ta ay-ayatenka, Elsie. Dinak iggaman! Traidorka gayam a gayyem! Ikarom iti pagbaludan ti inaramidmo! Saan a, dinak ipabalud. Maasika kaniak. Ita ta nakapagpasngayakon, agpakpakaasiak kadakayo, Tatang. Nanang, kayatko ti agtuloy nga agadal. Ikkandak koma pay iti maysa a gundaway. Ala, awan problema kaniak. Ti la ipakpakaasik kenka, anakko. Adal koma ti intunarem. Idiam ti makibarkada, a? Wen, Tatang. Promise. Ket ulitek ti agkiddaw iti pammakawan kadakayo gapu iti inaramidko iti kallabas. No diak koma nagbisio, nalabit, saan a napasamak ti kastoy kaniak. Ala, pagnakmam dayta a napasamak kenka, anakko. Basta agsingsingpetka, wen. Piliem dagiti pakigayyemam tapno saanka a maisungsong nga agbisio. Wen, Nanang. Ala, asikasuem ti panag-enroll-mo, ta dakami ti makaammo ken ni nanangmo iti anakmo. Nasayaat met a, ta nakabaluden diay nanggundaway kenka. Kasdiay ti rumbeng kenkuana. Agyamanak iti kaaddayo a kanayon a mangtultulong kaniak, Tatang, Nanang. Ket kiddawek a diyo koma baybay-an ti anakko. Ta uray kasdiay ti inaramid ti amana, anakko latta ni baby. Diak kayat nga iraman iti nagbasolan ti amana. Wen, awan ti rumbeng a pagdanagam iti apokomi, ta dimi baybay-an. Basta agadalka a naimbag, tapno matun-odmo ti arapaapmo, nga uray kasta ti napagtengmo.